Yung taube. Taube. Triangle. Connect. Trace. Dalis kayo, dali dyan. Sunda dyan, sunda. Dali dyan, dali dyan. Dali dyan, tapusa, dyan, tapusa. Ah? Tapusa. I-trace. I-trace dyan. Amo dyan, kapte. Sala! Ay, kaso! Hindi! Stay. Amo lang dyan, tudulaan ikaw. Stay. Amo dyan, liko. Hindi ka tadulaan, kapit lapis. Abi, tadulaan, ano, kapit lapis lang. Hindi? Amo dyan. Siapa? Bebe. Iya pa. Ikaw naman si Dalang. Wait lang. May door ko. Di. Ikaw naman trace ko dyan. Di. Lewat. Udah. Oo, diba? Very good. Sis kayo. Very good. Siya pa? Diyan pa dalaw mo. Diyan. Ikaw man ba? Ikaw lang. Diyan na. Ikaw lang ha. Hinay lang. Sige. Very good. Isa pa. Kaya damo dyan kapot lapis oh. Suduan pa eh. Biasa. Abi, amo dyan. Nari ka man? Abi. Wait lang. Ano tanong na isa man? Abi. Trace. Ano yung trace? Hindi na connect to. Imo ka la, Darcy. Hatas ka dyan. Amo dyan. Atas mama. Iya. Amo dyan. Amuran. Hindi. Sakto. Hindi ito pag-ilisa. Ano mo dyan kapot lapis, oh. Amo dyan. Isa pa? Ito dyan. Trace mo. Bo. Ha? Bo. Amo dyan, sige dun, trace dun. O, gani, ball. Hindi ito tayo pasulatiro dyan, hindi dyan lang ano yun. Oo, ba't di mo kwanto rin naman? Tapos sige dun. Trace mo. O, dyan namin. Oh, wow. Namin ba? Yung sky ba? Dyan pa, isa pa. Oo, isa pa. Sige dun na. Bang namin ba? Kalain eh. Ano dyan? Goldfish. Dyan. Ano dyan? Carrot. Ya. Trace na circle. Sige, trace. Trace ang bilog. Ako na bilog mo. Trace dyan. Bilog. Ikaw ka na isa. Ikaw ka isa. Ah, hindi mag-amo ka rin kaput, ah. Okay.
sige doon, bilog doon. Astig ka po itong lapis mo. Ba, very good, Sky. Draw, ano ganito ba naman? Draw, draw, circle kaya, circle. Circle, angay ka dyan, oh. Circle, draw mo. Bilog. I-draw mo, amo dyan. Na, amo dyan, amo dyan. Amo dyan, amo dyan. Hindi sa box lang, dyan lang umpisa na dyan. Sige, bilog. Bilog! Bilog, gani ito, bilog. Angay ka dyan, oh. Angay ka dyan. Amo dyan, turo kay mama. Turo kay mama, amo dyan. Nan, sige na, amo dyan. Nan, ikaw man. Bilog. Hindi, kuris-kuris ah. Oh, sige, 1, 2, 3, bilog. Okay, very good, Sky. Very good. Tapos dun. Bilog. Wow, 2 circle ba? Bisa. Dun sapa, dun tama rin. Ano ba? Horizontal, isa na ba? 2 circle, gini mo. Terus sige rin, okay lang. Gaya dyan ba, isa pa. Try yung tapos nun. Be, tao ba yung mama? Hindi babaw isa. May open, open naman. Tapos dun ah. Magisi oh. Gisi, tigan ko ma'am si sakit. Kita mo Gisa. Trace ako of the circle. Trace and color the circle. Oh, trace ako na trace. Trace na dyan ng shape. Ang circle lang is A1, A-trace. Hinay lang. Hindi ah, mura na mo dyan. Hindi pag tayo ko, circle gani eh. Ano gani circle? Sky? Dada circle ba to? Hindi maan Sky eh. Hindi maan Sky. Hindi na circle lang. Oh. Circle lang, i-circle mo. Amo dyan, makapit. Tuluan ka mama. Tuluan ka maan. Mama, di ka maan. Amo dyan. Din pagit circle. Tudlo din circle. Din pagit. Ja circle, ja pagit. Ano tanong dyan ang shape? Ano tanong dyan ang shape? I-trace ano yung circle? I-trace ano yun? Hoy. May sabon. Sky. Sabon. Trace ano yung circle? Nay. Cuman style. Cuman. Ano just kaya shape? Circle? Ito. Ano niya shape? Hindi ka doon. Hindi mo patapos oh. Huwag mo patapos last na dyan. Hindi patapos. Yay. Diyan, last na dado. Di masilip mo ta? Hindi ka man mag-buhat ko yung mga module. Huwag patapos, sumaskol ka doon sumaan. Ha? Taon kayo na mo, Gisa. Ha? Dulo ka pa mo sumaan. Bantayan na ka to. Okay doon. Trace mo. Di masilip mo ta? Ha? Masilip mo ta, Sky?
Trace. Connect. Color mo kunos kayo. Sky color naman. Sky. Skyler. Color dia. Hindi ka doon. Hindi man Sky. Slip ng Sky. Hindi man sa Sky mo. Hindi. Ikaw, Sky. Kasi hindi ka man nag-module. Ang tapos sabi ng college. Dali doon. Ito papa.